Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ыр ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Вериялов тата Мария Шагарова. Ҫуркуннен пӗрремӗш кунне те пирӗн хӑтлӑ та илемлӗ студирене эпир хӗрӳллӗ ӑшӑ салампа пӗрле ҫак ире пуҫлама йыхравлатпӑр. Кӑмӑл-туйӑмсем аванах-и? Ҫакӑн пек лайӑх кану кунӗсем хыҫҫӑн ҫӗнӗ уйӑха, ҫӗнӗ куна тата ҫӗнӗ эрнене лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа ура ярса пусма хатӗр-и тесе ыйтас килет. Ман шутпа телекуракансем пурте туслӑн Дима хатӗр тесе хуравлаҫҫӗ пулӗ. Вӗсене тата мӗнпур куракансене саламлас килет чӑнах та ҫуркунне пуҫланнӑ ятпа, эс каланӑ пекех ҫӗнӗ уйӑх пуҫланнӑ ятпа, ҫӗнӗ пурнӑҫ тапхӑрӗ пуҫланнӑ ятпа тата ҫак эрне вӗҫӗнче пӗчӗк каникул пулассине манса ан кайӑр, юлташсем, тата канмалли кунсем малалла ҫакна асра тытса паянхи кун ӗҫе утмалла, паянхи куна пуҫламалла. Пӗтӗмпех ума лартнӑ сирӗн кун ҫути куртӑр тусӑмӑрсем. Пур йывӑр шухӑш та, пур асап та ҫил-тӑманпа ҫак хӗллепе ҫаврӑнса кайтӑр та урӑх нихӑҫан та сирӗн пурнӑҫа ан таврӑнтӑр. Ҫуркунне евӗр илемлӗ, куҫа илӗртекен кунсем кӑна сирӗн пурнӑҫра нумай пулччӑр. Тепӗр хут пурне те тухӑҫлӑ кун сунатпӑр. Паянхи кунпа тӗплӗнрех паллашма йыхравлатпӑр. Пирӗн ӗҫтеш Алексей Александров Элтияр кунран-кун рубрика хатӗрленӗ. Апла пулсассӑн пурте тимлӗр. Тимлер-ха ҫак рубрикӑна. Пӗтӗм тӗнчери ҫуркунне уявӗ. Пӗрлӗхлӗ нацисен пӗрлешӗвӗ сӗннипе ҫӗр ҫинче паян дискриминацисӗр кун. Раҫҫейри шалти ӗҫсен министерствин экспертсемпе криминалистсен хӗсмечӗн ӗҫченӗсен уявӗ. Раҫҫейре кушаксен кунӗ. 1930 ҫулта Улатӑрта «За коллективизацию» ятпа район хаҫачӗн пӗрремӗш номерӗ тухнӑ. 1992 ҫултанпа вӑл «Алатырские вести» ятпа тухса тӑрать. 1937 ҫулта Чӑваш АССРӗн ӳнер тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Василий Воробьев ертсе пынӑ Чӑваш патшалӑх хорӗ Ленинградра концерт кӑтартнӑ. 1986 ҫулта Тӑвай ялӗнчи районти таврапӗлӳ музейӗ уҫӑлнӑ. 1994 ҫулта Патӑрьелӗнче Чӑваш патшалӑх университечӗн уйрӑмӗ уҫӑлнӑ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Турханта живопиҫ ӑсти, вӗрентекен, ӳнерҫӗ, ӳнер пӗлӗвӗ илнӗ пӗрремӗш чӑваш Алексей Кокель кун ҫути курнӑ. Пушкӑртстанри Пишпӳлек тӑрӑхӗнчи Мелеспуҫ Ялтӑрара Совет Союзӗнчи хӗрарӑмсен юхӑмӗн паллӑ ӗҫченӗ, журналист Антонина Нухрат ҫуралнӑ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Советское салинче Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ артисчӗ, чӑваш халӑх артисчӗ Светлана Савельева ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫак самантра сенкер экран умӗнче ларакан ҫемьесем хушшинче те ҫуркуннен пӗрремӗш кунӗнче ҫут тӗнчене килнӗ ҫынсем самай пулӗ. Майпа усӑ курса эпир сире савӑк кӑмӑл-туйӑм кӑна сунмастпӑр, ҫакӑн пек паллӑ, ҫулталӑкри чи пуян та илӗртӳллӗ кунпа саламлатпӑр. Ума лартнӑ пур тӗллев те сирӗн пурнӑҫлантӑр тесе калатпӑр. Енчен те эсир ҫывӑх тӑванӑрсене, хаклӑ тусӑрсене Чӑваш наци телерадиокомпанийӗнче ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра саламлас тесессӗн эпир сире ӗҫ вӑхӑтӗнче тата ӗҫ кунӗнче 88 201 1070 телефон номерӗпе шӑнкӑравлама йыхравлатпӑр. Халӗ вара Дима паянхи темӑпа та пирӗн телекуракансене паллаштармалли вӑхӑт ҫитрӗ пулӗ. Юлташсем, эпир сире пурне те пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра кӗтетпӗр. Паян акӑ мӗн пирки калаҫатпӑр? Ҫуркунне пирки, паллах, калаҫатпӑр. Паян эсир ҫуркуннене килӗштеретӗр-и? Мӗнпе? илӗртет вӑл сире? Ҫутҫанталӑк тапхӑрӗ улшӑннӑ май сирӗн пурнӑҫра еплерех улшӑнусем пулса иртеҫҫӗ? Сирӗн эсир хӑвӑр комментарисене пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра хӑварма пултаратӑр. Пирӗн ушкӑн сирӗн валли уҫӑ, кӗтетпӗр эпир пурне те. Акӑ халӗ шартлама сивӗ кунсем тӑчӗҫ те кашни иккӗмӗш ҫынран тенӗ пекех хӑҫан ҫуркунне ҫитет-ши тенине илтме пулчӗ. Апла пулсассӑн ҫуркунне тапхӑрне эпӗ юратмастӑп текен ҫын пирӗн телекуракансем хушшинче ҫук тесессӗн те йӑнӑш мар пулӗ. Ҫуркунне сӑмахранах пӗтӗмпех чӗрӗлет пек, йӗри-тавра илемлӗх хутшӑнать пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та ҫуркунне пирки сӑмахламалли те пирӗн сирӗнпе пайтах тесе шутлатпӑр эпир. Пурне те, пурне те интернет уҫлӑхне йыхравлатпӑр. Интернет уҫлӑхӗ пуррипе эпир сирӗнпе тачӑ ҫыхӑнура пулма пултаратпӑр. Пирӗнпе пӗрле пӗр хумсем ҫинче пулӑр. Пуҫри шухӑшсене пӗр тӗве пӑхмашкӑн эпир вӑхӑт уйӑрса паратпӑр. Ҫамрӑк журналист Милена Алексеева йӗркелесе хатӗрлесе пыракан «Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе» рубрика ҫак самантрах эфира васкать. Сурӑхсемшӗн паян килте тирпей кӗртме питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Япаласене вырӑнпа улӑштарма, ҫӗнӗ компьютер илме е ремонт тума пултаратӑр. Мӑшӑрлӑ сурӑхсен савнӑ ҫынпа ытларах пӗрле вӑхӑт ирттерме тӑрӑшмалла. Вӑкӑрсем паян хӑйсенче ҫӗнӗ пултаруллӑ ен тупма пултараҫҫӗ. Малашне эсир ун ҫинче укҫа та тӑваятӑр. Паянхи кун хӑвӑр патне хӑнасем чӗнсен питӗ аван пулмалла. Палламан ҫынсенчен илтнӗ хыпарсене ӗненме кирлӗ мар. Йӗкӗрешсене ҫӑлтӑрсем паян укҫа-тенкӗпе асӑрхануллӑрах пулма хушаҫҫӗ. Мӗн те пулин туянас умӗн тӑвансемпе канашласа илӗр, сывлӑха упрӑр. Раксене ҫӑлтӑрсем паян ытлашши харсӑрланса ӗҫлеме сӗнмеҫҫӗ. Хӑйсем ҫине ӗҫлекен раксен вара ытти маттур предпринимательсем мӗнле ӗҫленине сӑнамалла, вӗсенчен хӑйсене кирлӗ пӗлӳсем илмелле. Арӑслансене паянхи кун ҫӑлтӑрсем килте пустуй алӑ усса ларма хушмаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен паян сирӗншӗн юсав ӗҫӗсем пуҫлама питӗ ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Хӗрсене паян питӗ кичем пулать. Ку вӑл хӗвел ҫитменнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та хӑвӑра ӑшӑ аса илӳсемпе савӑнтарӑр. Каҫ кӳлӗм ҫывӑх тус патне хӑнана кайса килӗр. Тарасасем, паян эсир ҫынсем ҫине тумланнӑ тӑрӑх пӑхма пултаратӑр. Анчах та ун пек тума кирлӗ мар. Чипер сӑн-пуҫ, тум ултавлӑ пулма пултараҫҫӗ. Ҫынсем мӗн калаҫнине паян ан итлӗр. Скорпионсене паян ӗҫре пысӑк ӑнӑҫу кӗтет. Кирлӗ вӑхӑтра кирлӗ ҫӗрте пулма пултаратӑр паян. Пӗччен скорпионсене юрату тӗлӗшӗнчен ҫӗнӗлӗхсем кӗтмеҫҫӗ. Начар пӗлекен ҫынсене хӑвӑрӑн ӑшри туйӑмӑрсем пирки ан пӗлтерӗр. Ухӑҫӑсене паян мӗнле те пулин мероприятире е конкурсра пысӑк ӑнӑҫу кӗтет. Анчах та хӑвӑрпа ытлашши мухтанса ан кайӑр, пуринпе те ҫепӗҫ калаҫма тӑрӑшӑр. Ту качакисенчен паян тӑшмансем каҫару ыйтма пултараҫҫӗ. Анчах та вӗсене ҫӗнӗрен шанма ан пуҫлӑр, вӗсем сире тепӗр хутчен те улталас шухӑшлӑ пулма пултараҫҫӗ. Шыв тӑкансем паян питӗ ҫӗкленӳллӗ кӑмӑллӑ пулаҫҫӗ. Ҫавна кура сирӗн хирӗҫ несӗллӗ ҫынсемпе янкӑлтатас шухӑш кӗме пултарать. Урӑх ҫӗре пурӑнма куҫас шухӑшлисене вара ҫӑлтӑрсем кун пирки тепӗр хут тӗплӗн шутлама хушаҫҫӗ. Пулӑсене паян ӗҫре харкашусене хутшӑнма хушмаҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Кирлӗ мар апат ҫисе ан иртӗхӗр. Укҫа-тенкӗ енчен ҫӑлтӑрсем сире хытӑрах пулма сӗнеҫҫӗ. Ҫӑлтӑр. Тухтӑрсен сӗнӳ-канашӗсем сире пархатарлӑ ӗҫ тума пулӑшсах пыччӑр. Туссем, эсир ҫав тери маттур тесе каласа хӑварас килет хамӑр калаҫӑва малалла тӑснӑ май. Кӑларӑм пуҫланчӗ кӑна-ха. Пирӗн пултаруллӑ телекуракансем хӑйсен шухӑшӗсене ҫырса хӑварма та ӗлкӗрнӗ. Апла пулсассӑн эпир маларах каланӑ сӑмахсем тӳрре тухаҫҫӗ. Пирӗн туссем, сенкер экранӑн шанчӑклӑ юлташӗсем, ҫуркунне тапхӑрне чунтан юратаҫҫӗ пулӗ, Дима. Ҫапла, чӑнах та, Оксана Васильева ҫырса хӑварнӑ пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Ырӑ кун пултӑр, Мария Дмитрий те тырӑ кун пурне те. Ҫуркунне мӗн тери илемлӗ вӑхӑт, чӗрӗлӳ тапхӑрӗ темелле. Ҫутҫанталӑк хӗллехи ыйхӑран вӑранать. Ҫав вӑл хӑй аслӑ хӑват хушнипе пулсан пыракан улшӑну, тавралӑх, ешерни, кайӑк-кӗшӗке хаваслӑрах юрлама пуҫлани, пурте-пурте пурнӑҫ темле ҫӗнӗрен пуҫланнине кӑтартать пек маншӑн. Ҫавна май чӗрере ҫав тери пысӑк хаваслӑх, ҫӗнӗлӗх туйӑмӗ темле йывӑр ҫӗклеме илсе пӑрахнӑн ҫӑмӑл, лайӑх пулса каять. Хӗллерен ывӑнтӑмӑр, курӑнать. Ҫав ҫут ҫанталӑкпа пӗрле ҫуралакан хавас кӑмӑл-туйӑма кӗтет чун-чӗре ҫӗнӗ ӗмӗт-тӗллевсем лартса малалла ӑнтӑласчӗ, савӑнасчӗ, ӗҫлесчӗ, юрласчӗ. Пурне те ҫуркуннен пӗрремӗш кунӗ ҫитнӗ ятпа саламлатӑп, туссем, тет Оксана Васильева. Тавах сире. Тав тӑватпӑр сире те. Оксанӑн комментари ҫумне хутшӑнса ҫакна калас килет. Туссем, ӳлӗмрен те сирӗн чунра тунсӑх пусса илет пулсассӑн, вӑл е ку ҫут ҫанталӑк тапхӑрӗ йӑлӑхтарать пулсассӑн, эсир яланах хӑвӑр чунӑрта ҫуркуннене вӑратма ан ӳркенӗр. Иккен, хӗлле те, хура тӗксӗм кӗркунне те, ҫулла та ҫуркуннене хамӑр чунра ҫуратма пулать. Ҫакна астуса тӑрӑр. Малаллах каятпӑр. Алина Михайловна Николаеван шухӑшӗсемпе те паллаштарас тетпӗр. Ку ӗнтӗ эсир палласа та ҫитрӗр пулӗ пирӗн питӗ пултаруллӑ телекуракан. Вӑл хӑйӗн шухӑшӗсене кӗске вӑхӑтрах илемлӗ сӑвӑ йӗркисенче вырнаҫтарать. Паллаштаратӑп сире, ирӗк паратӑр пулсассӑн. Салам сире, салам ире, салам хавас ҫуркуннене. Тапаҫҫӗ тикӗс чӗресем, ҫурхи тӗнче, эс чӗрӗлсем. Хывать хӗлле хӑй кӗрӗкне, ҫул парӗ-ха ҫуркуннене. Пӗрремӗш кун паян хӑна, кӗҫех пулать чӑн-чӑн хуҫа. Шап-шурӑ юрӑ сӗлкӗшленсе, юхса та кайӗ кӗрлесе. Хитре, хитре ҫурхи кунсем кӗтеҫҫӗ ватӑ вӗтӗсем. Малта чечеклӗ улӑхсем, ҫӗмӗрт шӑршиллӗ пахчасем, ирпе кӗҫ юрлӗҫ шӑпчӑксем, тӑрисемпеле шӑнкӑрчсем, тенӗ. Чӑнласах та, Алина Михайловна ҫуркуннен пур ырӑ та илемлӗ енӗсене пӗр тӗве пӑхса ҫакӑн пек йӗркесем шӑрҫаланӑ темелле. Вӑл хӑйӗн сӑвӑ йӗркисенче ҫакӑн пек сӑмахсене асӑнчӗ Дима. Ҫуркунне тан тапаҫҫӗ чӗресем терӗ. Апла пулсассӑн ман шутпа шӑп та лӑп ҫуркуннене пур енлӗн кӑтартса паракан илемлӗ, юратӑва шанма хистекен юрӑпа килентермелли вӑхӑт ҫитрӗ пулӗ. Апла лартса парар пуль? Лартар, чӑнах та. Сире валли Александр Арсентьев тата Динара Юнисова «Шухӑшсем» ятлӑ юрӑпа. Ҫурхи ҫанталӑк васкаса вӑранчӗ, ӑшра хӗвеллӗ ҫутӑ ҫуратса. Шыв-шур каллех юртан пӗртан тасалчӗ, чун-чӗрене хаваслӑн хускатса. Кӗпер ҫинче ҫав кун сана тӗл пултӑм, инҫе ҫула эс тухнӑ вӑхӑтра. Эс карӑнса тунсӑхласа эп юлтӑм, эс юлтӑн юратула юрӑра. Шухӑшсем. Телейлӗн тапнине. Шухӑшсем ачашлӑха шыраҫҫӗ, Куҫа курасчӗ кӑкӑр ҫине. Чӗрӳ патне ман ҫывӑхрах пуласчӗ, Итлесчӗ вӑл телейлӗн тапнине. Чӗрӳ патне ман ҫывӑхрах пуласчӗ, Итлесчӗ вӑл телейлӗн тапнине. Ҫакӑн пек илемлӗ юрӑ хыҫҫӑн юратнӑ ҫынна ҫупӑрласа унӑн чӗри еплерех телейлӗн тапнине кашни телекураканӑн итлес килет пулӗ. Но пирӗн телекуракансен ҫакӑн пек май та пур. Эсир ҫуркунне ҫитнӗ май ҫакна халех тӗрӗслесе пӑхма пултаратӑр. Пирӗн вара пире куракансен комментарийӗсене вулас килет малалла ҫакӑн пек юрӑ итленӗ хыҫҫӑн. Регина Чишкина ҫырса хӑварнӑ ырӑ ир пурне те тет. Ҫуркуннен пӗрремӗш кунӗпе саламлатӑп пурне те. Ҫуркуннене питӗ юрататӑп эпӗ. Пӗтӗм тӗнче хӗллехи ыйхӑран вӑранать. Хӗвел ирех тӑрать те пире вӑратать. Ҫутӑпа тата ӑшӑпа савӑнтарать. Хӗлле вара хӗвел пурне те ҫитеймест. Нумай хут тата хулӑм тумтир хывса юратнӑ ҫуркуннехи пальтона тӑхӑнас килет. Манӑн юратнӑ тумтир. Кашни ҫул ҫав кун маншӑн чӑн уяв. Урама спортпа ӗҫлеме тухас килет, час-часах урамра уҫӑлса ҫӳрес килет. Ура! Ҫуркунне ҫитрӗ, пурне те саламлап, тет Регина. Чӑнласах та эпир те саламлатпӑр чунтан. Ҫуркуннене тарӑн шухӑша ларса кайсассӑн манӑн тин ҫуралнӑ пепкепе танлаштарас килет. Ман шутпа вӑл тин ҫуралнӑ ача евӗр тап-таса, илемлӗ, пурне те таса юратӑва шанма хистет, илеме ӗненме пулӑшать тата, паллах та, савӑк кӑмӑл-туйӑмпа кашни куна ирттерме май парать. Татьяна Матросова та паянхи ире пирӗнпе пӗрле ирттерет. Мӗн ҫырать-ши ҫамрӑк пике? Халех пӗлтерме васкатпӑр. Салам, Маша тата Дима тенӗ. Таня, салам! Чи малтанах пурне те ҫуркунне ҫитнӗ ятпа чунтан саламлатӑп. Ҫуркуннене эпӗ питӗ килӗштеретӗп. Мӗншӗн тесен ҫак вӑхӑтра пӗтӗмпех ҫӗнӗрен чӗрӗлет, ҫуралать. Ҫутҫанталӑкӗ ҫеҫ мар, чунри кӑмӑлпа юрату та пӗрремӗш вырӑна тухать. Ҫут ҫанталӑк тапхӑрӗ улшӑннӑ май пурнӑҫра малалла тата ҫӗнӗ вӑйпа пурӑнма пуҫлатпӑр. Ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшатпӑр. Ӑнӑҫлӑ та усӑллӑ кун, мухтавлӑ ҫуркунне сунатӑп тенӗ. Эпир те Тайӑн шухӑшӗсем ҫумне хутшӑнса ҫакна кӑна калама пултаратпӑр. Ахальтен мар ӗнтӗ. Ламран лама куҫакан этем ӑс-хакӑлне тӗпе хурас пулсассӑн мӗн авалтанах ҫуркунне ваттине те, вӗттине те тула кӑларать теҫҫӗ. Апла пулсассӑн ҫак каларӑш тӗрӗс, Дима? Чӑнах та, эп те ҫавӑн пек шутлатӑп. Юлташсем тепӗр хут сире пурне те ҫуркунне ҫитнӗ ятпа саламлас килет. Чӑнах та, акӑ, пирӗн ВКонтакте ушкӑна ҫырса хӑварнӑ комментари авторӗсемпе килӗшетпӗр эпир. Ҫуркунне пурнӑҫ ҫӗнӗ тапхӑрӗ. Ҫуркунне чӑнах та пурнӑҫ ҫӗнӗрен вӑранать, ҫӗнӗрен ҫуралать пек тесе каваса хӑварас килет. Мӗншӗн тесен хӗллехи ыйхуран вӑранаҫҫӗ пурте чӗрчунсем те, ҫут ҫанталӑк та вӑранать. Ҫавӑнпа та ҫакӑ вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ тапхӑр ман шутпа. Калӑпӑр, маншӑн пулсан ҫуркунне тапхӑр питӗ пӗлтерӗшлӗ. Нумайрах тата пуш уйӑхӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен пуш уйӑхӗнче ман хамӑн ҫуралнӑ кун тата ман аннен ҫуралнӑ кунӗ тата мӗнпур хӗрарӑмсен уявӗ пуш уйӑхӗнче. Ҫавӑнпа та мӗнпур арҫынсен, ман шутпа, пуш уйӑхӗнче питӗ пысӑк уяв. Вӗсем паллӑ тума юратаҫҫӗ пурте арҫынсем. Хӗрарӑмсем кунӗ пулсан та арҫынсем паллӑ тума юратаҫҫӗ ҫак уява. Чи кирли тата, Дима, пуш уйӑхӗ вӑл арҫынсемшӗн яваплӑ тапхӑр. Вӗсен вӑл е ку палӑртнӑ уяв кунне чечек ҫыххи парнелеме, юрату сӑмахӗсене калама тата пӗр-пӗр парне парса юратнине палӑртма манса каймалла мар тесе шутлатӑп эпӗ. Хаклӑ юлташсем, арҫынсем, сире пӗчӗк канаш парас килет. Эсир хӑвӑр юратнӑ мӑшӑра е аннене, хӗрарӑмсене парне парнелес тесен, чечек ҫыххи парнелес тесен, чечек ҫыххине халех заказ лартса хурӑр, мӗншӗн тесен пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче вӑхӑт пулмасть, черетсем пысӑк пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та маларах эсир ҫакӑн пирки шутласа хурӑр. Эпӗ ӗнтӗ заказ парса хӑвартӑм. Мӗнле маттур эсӗ, Дима. Апла пулсассӑн эпӗ те пикесене пӗчӗк канаш парам. Пикесем, урамра ҫуркунне, ҫуркунне тесессӗн ман ҫавӑнта танлаштару палли лартас килет. Ҫуркунне танлашать юрату сӑмахпа. Юрату сӑмахра вара пӗтӗм илем пытаннӑ. Ҫавӑнпа та илемлӗ кӗпесем тумланмашкӑн, хӑвӑра пӑхмашкӑн, ҫӳллӗ кӗлӗллӗ пушмак тӑхӑнмашкӑн тата чунпа та, сӑнпа та таса пулмашкӑн ан манӑр. Ма тесессӗн эпир кулленех лайӑхрах, хитререх, ырӑрах пулса тӑрӑшнине пирӗн ҫумри савнӑ ҫынсем яланах сӑнаҫҫӗ, тинкереҫҫӗ. Ҫак сӗнӳ канашӗн те вӑл тӗрлӗ ӳсӗмри хӗрсемпе хӗрарӑмсене каять тесе шутлатӑп. Юлташсем, пӗчӗк тӑхтав хыҫҫӑн эпир таврӑнатпӑр сирӗн пата. Халь ӗнтӗ сирӗн валли тепӗр хитре, кӑмӑла ҫӗклекен юрӑ тата кӑштӑрсан сире пирӗн паянхи хӑнапа паллаштаратпӑр. Каласа хӑварар пулӗ, пирӗн тӗпел хӑни те ҫуркунне ҫуралакан пӗрремӗш чечексем евӗрех илемлӗ тата, паллах та, Чӑваш Енӗн чысне тивӗҫлӗн пур ҫӗрте те хӳтӗлеме пултаракан таса та чӑваш чунлӑ пике тесе калас килет. Унсӑр пуҫне нумай телекуракан ҫуркунне пӗтӗмпех вӑранать терӗҫ. Чӑваш халӑх артистки Людмила Семенова та «Эй, вӑран, чӑваш!» тесе ир-ирех юрлать. Апла пулсассӑн тивӗҫлӗн йышӑнма ыйтатпӑр. Пин шухӑш пирӗн пуҫра, ӗҫ татӑлмасть аллӑмра. Ирӗҫе кӳленмелле те каҫчен таркалармалла. Эх, самани, самани, ӑҫта кайрӗ ӗлӗкхи асаттепе асаннесем ӗҫлесе те юрлани, асаттепе асаннесем ӗҫлесе те юрлани. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси, чӑвашла юрӑ янӑрать, чун чӑваш ташши ыйтать. Вӗҫтер юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле, ӑш купӑс каласан, япӑххи тухать чунра. Веҫӗн кайӑк тӑрӑшса ҫавӑрать хӑйне йӑва, чуна тивекен сассипе вӑл ӗҫлет юрла-юрла. Юрӑ ӗҫре пулӑшать, юрӑ ӗҫре вӑй парать, юрлӑр пурнӑҫа савса та юрӑ хавхалантарать, юрлӑр пурнӑҫа савса та юрӑ хавхалантарать. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси, чӑвашла юрӑ янӑрать, чун чӑваш ташши ыйтать. Вӗҫтер юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле, ӑш купӑс каласан, япӑххи тухать чунра. А эсир? Сӑпкаранах юрӑпа ҫитӗнет пӗр чӑвашра, анне ҫепӗҫ сассипеле ҫывӑрттарни асӑмра. Ӗнтӗ иртрӗҫ ҫулӗсем, эпир пичче аппасем, йӑли-йӗркине упрасчӗ чун юратнӑ ентешсем, йӑли-йӗркине упрасчӗ чун юратнӑ ентешсем. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси, чӑвашла юрӑ янӑрать, чун чӑваш ташши ыйтать. Вӗҫтер юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле, ӑш купӑс каласан, япӑххи тухать чунра. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси, чӑвашла юрӑ янӑрать, чун чӑваш ташши ыйтать. Вӗҫтер юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле, ӑш купӑс каласан, япӑххи тухать чунра. Тепӗр хут ырӑ ир пултӑр сире пурне те, хаклӑ куракансем, тепӗр хут сире пурне те эпир ҫуркунне пуҫланнӑ ятпа саламлатпӑр, сирӗнпе ҫавӑн пекех ир пулсан кӑларӑм. Хамӑр кӑларӑма малалла тӑснӑ май яланхиллех йӑлана пӑсмасӑр пирӗн тӗпеле килсе ҫитнӗ пултаруллӑ хӑнапа паллаштаратпӑр. Ахӑртнех пирӗн нумай телекуракан илтнӗ. Пирӗн Чӑваш наци телевиденийӗнче тӗрлӗ хыпарсен уйрӑмӗсенче те эпир кун пирки каланӑ. Ҫулсеренех Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендине республикӑри пултаруллӑ яш-кӗрӗм тивӗҫет. Эпир те май пур чух ир пулсан кӑларӑмра ҫакӑн пек пултаруллӑ, мал ӗмӗтлӗ, хастар ҫамрӑксемпе паллаштарсах тӑрӑпӑр. Паянхи ирте пирӗн тӗпеле паҫӑр каласа хӑварнӑ пекех питӗ илемлӗ, таса, ҫутӑ, ҫӑлтӑр тесе палӑртас килет, маттур чӑваш пики килсе ҫитнӗ. Вӑл кӑҫалхи Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендиачӗ ята тивӗҫнӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн тӗпел хӑни Шӑмӑршӑри районти культура керменӗн методисчӗ шутланать. Культура ҫулӗпе утма кӑмӑллаканскер нумай ҫул ӗнтӗ ырми-канми куракана савӑнтарать. Сӑмах Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ Кристина Николаевна Егорова пирки пырать. Кристина, сывлӑх сунатпӑр, ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир пултӑр, Маша, Дима. Эпӗ те сире ҫурхи кунсем ячӗпе саламлатӑп. Ырӑ кӑмӑлсем, ӑшӑ сунатӑп сире. Тавтапуҫ питӗ кӑмӑллӑ, каласа кӑтарт-ха. Еплерех килсе ҫитрӗн эсӗ пирӗн студие? Шӑмӑршӑран Шупашкара ҫити килмелӗх ҫухрӑмӗ пур-ха. Ҫавӑн пек. Пирӗн ҫулӗ вӑрӑм пулсан та, анчах та эпӗ килме шутларӑм. Эсӗ мана шӑнкӑравларӑн та ҫак студине чӗнтӗн. Эпӗ вара ҫак ситуаципе хаваспах килес тесе шутларӑм. Питӗ Ҫавӑнпа та вӑрӑм ҫула кӗскетсе килес терӗм. Сире курма. Питӗ кӑмӑллӑ. Эпир санӑн пултарулӑху пирки пӗлетпӗр тата кӗскен телекуракансене каласа пама та ӗлкӗртӗмӗр ӗнтӗ. Хӑвӑнпа тӗплӗн паллаштар-ха, Кристина. Эпӗ ӗнтӗ хам 25-ре. Шӑмӑршӑ районӗнчи Палтиел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн Шупашкара вӗренме килнӗ, строительный техникум пӗтернӗ. Анчах та мӗн пӗчӗкренех, шкулта вӗреннӗ чухнех, ача-пӑча садне ҫӳренӗ чухнех эпӗ питӗ культура енне туртӑнаттӑмччӗ. Манӑн атте те, анне те питӗ пултаруллӑ та талантлӑ ҫынсем. Атте, шел пулин те, уйрӑлса карӗ пурнӑҫран, анчах та вӑл культурӑра Палтиел клубӗнче 15 ҫул яхӑн ӗҫлерӗ, вӑй хучӗ. Ӑна вара анне тӑсрӗ. Унӑн ӗҫне. Атте урӑх ӗҫе куҫрӗ. Анне 15 ҫул яхӑн уже халь Палтиел культура ҫурчӗ ҫумӗнче ӗҫлет, вӑй хурать. Шкулта эпӗ питӗ активистка пулнӑ, питӗ грамотӑсем нумай. Кашни концерта, кашни конкурса мана хавассӑн чӗнетчӗҫ, мана питӗ кӑмӑллӑччӗ. Кашни мероприятине районти тата республика шайӗнче иртекеннисене эпӗ хаваспа хутшӑнаттӑмччӗ. Ҫав конкурссене хутшӑнма мана питӗ пысӑк поддержка тата пулӑшу анне парса пыратчӗ. Паянхи кунччен те вӑл мана пулӑшать, поддержка парать, вӗрентет, ӑс парать. Инҫе каяр мар пулӗ, майпа усӑ курса юратнӑ аннене хӗрӳллӗ салам калар пулӗ. Тӳрӗ эфирта мӗн ятлӑ вӑл, каласа хӑвар-ха. Татьяна Николаевна Долгова. Татьяна Николаевна Долгова манӑн анне. Салам. Питӗ пысӑк салам сире, туссем, тӑвансем, кӳршӗсем, манӑн юлташсем, ӗҫтешсем. Питӗ кӑмӑллӑ. Панулмийӗ улмуҫҫинчен аякка ӳкмест тесе ахаль каламаҫҫӗ. Эп те ҫакӑн пирки каҫарӑр хӑварасшӑнччӗ. Сирӗн апла пулсан культурӑра ӗҫлекен ҫемье династийӗ тесе калама та пулать. Ҫапла, пирӗн Долговсен ҫемье ансамблӗ 1993 ҫултанпа пырать. Паянхи кунччен те пырать. Пур-и? Да. Тӗлӗнмелле. Паянхи кунччен те вӑл пырать. Халӗ ӗнтӗ хамӑн пӗчӗк хӗре те эпӗ ҫав ҫемьене, ҫемье ансамбльне хутшӑнтаратӑп. Эпӗ мӑшӑрпа пиллӗкри хӗре пӑхса ӳстеретӗп. Ӑна та пӗтӗм конкурссене явӑҫтарма тӑрӑшатӑп. Хам пекех активистка пулма пултарас килет. Ҫавӑнпа халь ӗнтӗ манӑн йӑмӑк та, манӑн хӗр. Манӑн анне Долговсен ҫемье ансамблӗ тесен те эпир юрлатпӑр. Кашни акатуйсене, тӗрлӗ республикӑри конкурссене хутшӑнатпӑр. Нумай пулмасть 2019 ҫулта Чӑваш наци конгресӗ «Хӗрарӑм сан умӑнта пуҫна таятӑп» конкурсра хутшӑнтӑмӑр хамӑрӑн ҫемье ансамблӗпе. Пирӗн анне Шӑмӑршӑ районне хӳтӗлерӗ. Хӳтӗлерӗ. Ага. Номинаци те ҫӗнсе илчӗ пулӗ-ха. Чи кӑмӑл-туйӑмлӑ пике номинаци илчӗ. Ку ансамбль хутшӑннӑ тенинченех калама пулать, ма тесессӗн ҫакӑн пек илемлӗ юрӑ-кӗвӗ шӑрантарнине курсассӑн жюри членӗсем те чӑтса тӑраймарӗҫ пулӗ. Ҫапла, манӑн анне питӗ хитре юрлать. Ӑна яланах кашни конкурса чӗнеҫҫӗ. Пире вара иксӗмӗре эсир иксӗр те хӗр пекех, иксӗр те тус хӗрсем пекех пӗр пек тесе калаҫҫӗ. Мана вара питӗ кӑмӑллӑ ҫак комплимент. Ну, ҫакӑн пек ҫула ҫутатса пыракан, хӑй хыҫҫӑн ҫирӗппӗн илсе пыракан ҫын ҫумра пулни вӑл чӑнласах та тӗрлӗ ҫитӗнӳ тума пулӑшать. Кристина, пирӗн телекуракансене каласа кӑтарт-ха, Шӑмӑршӑри культура керменӗ мӗнлерех пурӑнать, мӗн ӗҫлет, камсем ӗҫлеҫҫӗ унта, сирӗн йыш пысӑк-и? Чи малтан ӗнтӗ ман калас килет, пирӗн Шӑмӑршӑ культура ҫурчӗ кӗрлет теме пулать. Мӗншӗн тесен унта чи пултаруллӑ ӗҫтешсем ӗҫлеҫ. Апла пулсассӑн ҫак самантра пирӗн телекуракансене тата тимлӗрех пулма ыйтатпӑр. Шӑмӑршӑри культура керменӗнче уйрӑмах эсӗ, Кристина, епле конкурссене хутшӑннине, мӗн ӗҫленине фото-сӑнӳкерчӗксем урлӑ телекуракансене эпир курма ыйтатпӑр. Эсӗ вара малаллах паллаштарсам ҫак культура керменӗн ӗҫӗпе. Пирӗн культура ҫурчӗнче ӗнтӗ виҫӗ ӗҫтеш, вӗсем уже 30 ҫул яхӑн ӗҫлеҫҫӗ. Мана вӗсемпе питӗ ҫӑмӑл ӗҫлеме. Мӗншӗн тесен вӗсем мана пулӑшаҫҫӗ, вӗрентеҫҫӗ, ӑс параҫҫӗ. Эпир хамӑр ӗҫтешсемпе питӗ туслӑ пурӑнатпӑр. Пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр, тӗрлӗ мероприятисене тӑвас тесен, йӗркелес тесен пурте пӗрле пуҫтарӑнса, пӗр-пӗр шухӑш тытса малалла ҫав шухӑша вӗҫне ҫити ҫитеретпӗр. Тӗрлӗ конкурссем йӗркелетпӗр, концертсем. Халӗ ӗнтӗ ак пулас ҫӑварни конкурса хатӗрленетпӗр. Пирӗн пуҫлӑх та Валентина Павловна питӗ пултаруллӑ та маттур директор. Вӑл пире ялан пулӑшса, канаш парса пырать. Эпӗ ӗнтӗ хамӑн завпа ӗҫлетӗп. Зав пирӗн методический кабинетӗн заведующийӗ вӑл, Татьяна Юрьевна Давыдова. Ман ӑна питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Вӑл мана пӗрремӗш кунсенченех мӗнле ӗҫе вырнаҫнӑранпа вӑл мана пулӑшса, вӗрентсе пырать, мӗнле документацисене йӗркелесе пымаллине. Ытларах ӗнтӗ мана сцена ҫине кӑларать вӑл, мӗншӗн тесен эпӗ ҫамрӑк теҫ. Ытларах мана ведущий рольне параҫҫӗ. Эсӗ хитре, ҫамрӑк, пултаруллӑ теҫҫӗ. Мана вара питӗ кӑмӑллӑ ҫак мисси. Ҫавӑнпа та эп вӗсене подводить тӑвас мар тесе ҫине тӑрсах илетӗп хам ҫине ҫакӑн пек мисси. Эпӗ вара хамӑн документсене хамах пурнӑҫлатӑп тет. Эсӗ юрла, савӑнтар. Эсӗ юрла, тух сцена ҫине кӑтарт тет, эс пултаруллӑ тет. Хутсем ӑшӗнче ан лар тет. Ҫавна каласшӑн эпӗ. Питӗ кӑмӑллӑ мана вӑл. Чӑнласах та. Вот Кристина эсӗ ҫамрӑк, илӗртӳллӗ, маттур, пултаруллӑ. Паянхи кун ҫакӑн пек ҫамрӑксем ял тӑрӑхӗнче, район поселенийӗнче тӗпленсе пурӑнни вӑл сайра тӗл пулакан япала тесе палӑртмалла пулӗ. Каласа кӑтарт-ха, мӗнпе ҫыхӑннӑ ку? Эсӗ питӗ маттур. Шупашкара куҫса каяс кӑмӑл ҫук-и сан? Ҫапла. Ҫук. Пока шӑмӑшрах ӗҫлес тесе шутлатӑп. Стипенди илнӗ ятпа ӗнтӗ хама ҫирӗплетсе, ҫак хамӑн ӗҫе ҫирӗплетсе малалла тӑсас тесе шутлатӑп. Районта ҫамрӑксем пурте тарса пӗтеҫҫӗ. Камӑн ӗҫлемелле-ха пурте кайсан? Ҫамрӑксен тоже юлмалла, малалла тӑсмалла ҫав ӗҫе. Ял тӑрӑхӗнче пурӑнма мӗнлерех? Питӗ лайӑх. Эпӗ ӗнтӗ Шупашкарта вӗренсе пӗтерсенех качча карӑм. Ҫавӑн пекех ман мӑшӑр Васанта, Шӑмӑршӑ районӗнче пурӑнать. Вӑл мана Васанта пурӑнмалла терӗ. Мӑшӑр хушнӑ ҫакна тумалла. Итлемелле мӑшӑра халӗ. Пурӑнатпӑр ялтах. Ҫавӑнпа юлтӑмӑр. Малалла кам пӗлетмелле пулать. Ну, халӗ вара малалла ӗнтӗ Шӑмӑршах ӗҫлеме тесе шутлатӑп. Ну, 21-мӗш ӗмӗрте пӗтӗмпех аталанать, ял тӑрӑхӗнче пурӑнма та хӑтлӑ та аван темелле пулӗ. Ҫапла. Ҫакӑн пек ятарлӑ ҫамрӑксене, район тӑрӑхӗнче ӗҫлекенсене хушма пулӑшу парса хавхалантараҫҫӗ-и? Хавхалантараҫҫӗ, поддержка параҫҫӗ. Ытларах ӗнтӗ хисеп грамотисем параҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ енчен? Укҫа-тенкӗ енчен ӗнтӗ. Ак стипенди параҫ. Ак стипенди параҫ. Пиллӗкмӗш ҫул ӗҫлесен питӗ кӑмӑллӑ ҫак Хисепе тивӗҫме. Питӗ кӑмӑллӑ санпа калаҫма та. Ыйту хыҫҫӑн ыйту ҫуралать пирӗн те ҫапла вӗт. Паян эпир сӑмахран телекуракансемпе ҫуркуннен пӗрремӗш кунӗ пирки, ҫуркунне тапхӑрӗ пирки калаҫатпӑр. Ҫак тапхӑр сана килӗшет-и? Питӗ килӗшет. Ҫуркунне пӗрремӗш манӑн хӗр ҫуралнӑ ҫуркунне, упӑшка ҫуралнӑ. Ҫав самантсемпе мана вӑл килӗшет. Ҫуркунне пӗтӗм ҫанталӑк ҫуралать. Хӗвел ӑшӑрах пӑхать, чечексем хитререх уҫӑлаҫҫӗ, тухаҫҫӗ. Ӑшӑ та илемлӗ ҫанталӑк илӗртет. Дима, паҫӑрах мана чышса ларать. Ман та ыйту пур, манӑн та ыйтас килет тет. Ыйт-ха. Ман ӗҫ пирки нумайрах ыйтса пӗлес килет. Эсир халӑхпа ӗҫлетӗр. Сирӗн, тен, мӗнле те пулин калӑпӑр, халӑх театрӗ пур. Сирӗн культура керменӗнче. Мӗнле йышӑнаҫҫӗ ҫынсем эсир лартакан спектакльсене, концертсене? Килсех тӑраҫҫӗ-и вӗсем? Зала кӗрсе ларма вырӑн ҫук пулӗ сирӗн? Е мӗнлерех ҫакӑн пирки лару-тӑру? Тӗрлӗрен пулать, анчах та ытларах залсем ытларах тулли. Килӗшеҫ ҫынсене концертсем. Эпир ӗнтӗ тӑрӑшатпӑр интереслӗрех ирттерме. Театрсене те юратсах килеҫҫӗ. Эпӗ хам та пӗчӗк кружок ертсе пыратӑп, творчество кружокӗ. Унта эпӗ ачасемпе гипсран тӗрлӗ фигурӑсем тӑватпӑр, вӗренетпӗр ачасемпе. Халь ӗнтӗ ачасене чӗнме юраманнипе чӗнмен юлашки вӑхӑтра, ну анчах та малалла чӗнес тесе шутлатӑп. Эсир ҫакӑнта ман мӗн туса пӗлес килет? Ачасемпе ҫӑмӑлтарах ӗҫлеме е аслӑраххисемпе ҫӑмӑлтарах ӗҫлеме сӗнес эсир концерт тӑрӑшатпӑр-ха. Унта культура керменӗнче ӗҫлекен ҫынсем кӑна мар, тата ахаль ҫакӑн пек юрлама тӑрӑшма юракан ҫынсем те хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем мӗнлерех, мӗн шутлаҫҫӗ сирӗн ӗҫ пирки тата хӑйсем мӗнлерех хутшӑнаҫҫӗ? Вӗсем пирӗн килес килмест, пире укҫа тӳлемеҫҫӗ вӗт ҫакӑншӑн эпир юрламастпӑр тесе каламаҫҫӗ-и? Ҫынсем тӗрлисем пур, тӗрлӗ ҫын пур. Анчах та ытларах, ман шутпа, аслӑрах ҫынсемпе ӗҫлеме ҫӑмӑлрах. Вӗсем ӑнланаҫҫӗ пӗр-пӗрне пулӑшмаллине, вӗсем, мӗнле каламалла, ответственней Вӗсем килеҫҫӗ концерта, ачасемпе йывӑртарах. Вӗсем чирлеме те пултараҫ, килмесен те пултараҫ, сивӗрен те хӑраяҫ. Ҫавӑнпа та аслӑ ҫын вӑл ответственней. Ҫавна калас килет ман. Эпир санпа паллаштарнӑ чухне каласа хӑвартӑмӑр, эсӗ кӑҫалхи Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендиачӗ. Ҫак стипендие пултаруллӑ яш-кӗрӗме пани пирки ӑҫтан пӗлтӗн? Хӑҫан эсӗ пур документа пухса хӑвӑн кандидатурӑна тӑратма шут тытрӑн? Мана ҫак документсене пуҫтарас енпе пуҫлӑхсем ӗнтӗ тахҫанах калатчӗҫ. Ҫакӑн пек программа пур тесе тӑрӑшсах пуҫтарса пӑх-ха теҫ. Эпӗ вара ҫине тӑрсах тӑрӑшса пуҫтартӑм. Хӑвӑрт-хӑвӑрт Шупашкара парса ятӑм документсене, анчах та ҫулӗ вӑрӑм пулсан та хам килсе ҫӳреймерӗм, парса ярса ҫапла кӗтрӗм. Анчах та эп шутламан ҫак стипендине тивӗҫ пуласса. Мана ӗнтӗ ҫак хыпара Шӑмӑршӑри пуҫлӑхсем пӗлтерчӗҫ. Вӗсем саламларӗҫ мана чунтан. Эпӗ питӗ савӑнтӑм. Маншӑн вӑл питӗ кӑсӑклӑ та пӗлмен хыпар, хыпар пулчӗ. Питӗ тӗлӗнтӗм. Ӑҫта пӗтерен-ха ҫак стипенди укҫине, Кристина? Чӑннипе каласан, илсе курман, анчах та. Шутламан та. Илсе курать. Ҫӗнӗ кӗпе илеп тесе каласа. Сцена ҫине ҫӗнӗ кӗпе илӗпӗр. Маттур апла пулсан. Чӑнах та ҫакӑн пек ҫак эпӗ те эпир Марияпа ҫак стипендине тивӗҫнӗ те-ха. Эп хам та пӗлеп. Ҫӗнӗ костюм илет терӗм. Ҫук, эп ун пирки мар. Эп ун пирки каласа хӑварасшӑн марччӗ. Эпӗ ҫак документсем пухасси пирки, эпӗ юриспруденци пирки ҫак хутсем пирки питӗ начар та ман ҫак енпе. Мана ҫавӑнпа та питӗ йывӑр пулчӗ ҫак мӗнпур хутсене, документсене пуҫтарма. Хамӑн тӑвас килчӗ веҫ. Ҫавӑнпа та ҫакӑ та ӗнтӗ вӑл, ҫакӑншӑн та сана маттур тесе калас килет. Мӗншӗн тесен ҫакӑ та вӑл питӗ йывӑр ӗҫ, ман шутпа. Пурнӑҫра тӗрӗссипе каласассӑн пӗтӗмпех тытса туса пӑхмалла. Нумай чухне пӗрремӗш хутран пулмасть пулӗ, темиҫе хут тусассӑн саншӑн пӗрре те сая каймасть, вӑл лайӑх кӑна пулма пултарать. Тепӗр хут эпир сана ҫак стипендие илме тивӗҫ пулнӑ ятпа чунтан саламлатпӑр. Пирӗн телекуракансем ВКонтакте социаллӑ сетьре пирӗнпе тачӑ ҫыхӑнура тӑраҫҫӗ. Вӗсем паянхи ир ҫуркунне пирки чӗвӗлтетеҫҫӗ. Апла пулсассӑн вӗсен комментарийӗсемпе малаллах паллаштарар пулӗ. Аня Матросова ҫырса хӑварнӑ пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ырӑ-ырӑ пултӑр пурне те тет. Паянхи асамлӑ кунпа ҫуркунне ҫитнӗ ятпа пурне те чунтан саламлатӑп. Ҫуркуннене епле-ха килӗштермӗн? Пӗтӗм ҫут ҫанталӑк чӗрӗлет, ешерет, илемлӗ сасӑсемпе юрлать. Ҫуркунне ҫитсессӗн пурнӑҫ ҫӗнӗрен пуҫланнӑ евӗр те туйӑнать. Чунсенче ӑшӑ кӑмӑл-туйӑм хуҫаланать, ҫут ҫанталӑкра пулса иртекен улшӑнусемпе пӗрле ҫӗнӗ ӗмӗт-тӗллевсем ҫуралаҫҫӗ, пурне те ҫуркунне ҫитнӗ ятпа саламлатӑп, тет Аня. Тавах сире, Аня, ҫакӑн пек ӑшӑ сӑмах ҫырса хӑварнӑшӑн. Эпир те саламлатпӑр тата, паллах, хамӑр тӗпел хӑнине чунтан тав тӑватпӑр. Кристина, санпа калаҫма питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Эпир тата та эсӗ пирӗн студие ҫитессе шансах тӑратпӑр. Сыв пулашиччен пирӗн телекуракансене каласа кӑтарт-ха, еплерех ӗмӗт-тӗллевпе пурӑнатӑн эсӗ? Чи малтан ӗнтӗ ман вӗсене чи лайӑххине сунас килет. Ҫамрӑксем ан хӑрӑр культурӑра ӗҫлеме, ҫавна калас килет. Малалла талпӑнӑр. Ялта ӗҫлеме ялта ан хӑрӑр. Ан хӑрӑр. Ялтан тарма ан васкӑр. Ялта та питӗ лайӑх, чиперех. Ҫавна калас килет. Манӑн ӗмӗт хамӑн пурнӑҫа лайӑх йӗркелесе тытса пурӑнса ҫемье ҫемьене савӑнтарса мӑшӑрпа лайӑх пурӑнса ирттерес килет. Ҫак культура енӗпе ӗнтӗ хамӑн ӗҫе малалла тӑсас килет. Пулӑшсан пуҫлӑхсем, хам тӑрӑшсан веҫех пулать тесе шутлатӑп. Ҫак ӗҫ ӗҫ, ӗҫри тӗллевсем пирки тӗплӗнрех каласа пар-ха пире. Тен, сан пысӑк тӗллев пур, пысӑк цель тейӗпӗр. Тен, эсӗ тата мӗнле те пулин образовани илсе режиссер калӑпӗ профессине калӑпласа малалла ҫак енпе ӗҫлесшӗн. Тен, эсӗ пӗр-пӗр проект пуҫарса ҫак проекта кун ҫути кӑтартасшӑн? Е ҫакӑ вӑл кӗтменлӗх пултӑр-и пуриншӗн валли те? Чӑннипе каласан, эпӗ культура енӗпе пӗтермен вӗренсе. Ҫавӑнпа та ман ҫул ҫав еннелле тытас килет. Пӗр-пӗр чӑваш культура институтне пӗтерсе алла хут илес килет. Чӑннипех те вара чӑн-чӑн культура ҫынни пулас килет. Ку сан чунушӑн питӗ ҫывӑх, ҫавӑнпа та Кристина санӑн пӗтӗмпех аван пулать. Эпир сана такӑр ҫул сунатпӑр. Ӑҫта каятӑн пур ҫӗрте те сана валли алӑксем уҫӑ пулччӑр. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендине илме тивӗҫ пулни ку саншӑн пӗрремӗш хавхалану кӑна пултӑр. Ун пеккисем тата нумай-нумай ҫитӗнӳ тумалла пултӑр. Сывпуллашнӑ май эсӗ пирӗн телекуракансене тата Шӑмӑршӑра пурӑнакан пур мухтавлӑ халӑха мӗн сунатӑн-ши? Хисеплӗ куракансем, концертсене ҫӳрӗр яланах. Концертсем питӗ интереслӗ. Сывлӑхлӑ пулӑр. Сывлӑхлӑ пулӑр. Тепре тӗл пуличчен. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр тесе хушмалли кӑна юлать. Туссем паян ир пулсан кӑларӑмра пултаруллӑ пике. Кӑҫалхи Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендиачӗ, Шӑмӑршӑри районти культура керменӗн методисчӗ Кристина Николаевна Егорова пулчӗ. Ҫакӑн пек илӗртӳллӗ, пултаруллӑ, сӑпайлӑ пикесемпе пирӗн студире тӗлпулусем час-часах пуласса эпир тем пекех шанатпӑр. Юлташсем, тепӗр хут сире пурне те эпир саламлатпӑр. Ҫитес уявсем ячӗпе ҫуркунне пуҫланнӑ ятпа, паянхи ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа. Паян чӑнах та сирӗн пурин те ҫак ҫӗнӗ кун лайӑх иртсе кайтӑр. Пирӗнпе пӗрле пуҫларӑр пулсан ӗҫӗ ҫӗнӗ куна питӗ лайӑх, питӗ кӑмӑллӑ иртсе кайӗ-ха вӑл пулӗ. Ҫавӑнпа та, юлташсем, уяв ячӗпе пурне те тесе калама та пулать. Сирӗнпе пӗрле ир пулсан кӑларӑм пулчӗ. Ӑна ертсе пыраканӗсем эпир, Дмитрий Вирьялов. Тата Мария Шагарова тепре тӗл пуличчен, юлташсем. Пирӗн кӑларӑма паян Стас Владимиров Шап-шурӑ шӑпӑрлӑ пике юрӑпа вӗҫлет. Шап-шурӑ шупӑрлӑ пике, Май ҫук ытла та чиперкке, Мӑшӑр куҫӗ хура хурлӑхан, Ик ҫивӗч ҫӳҫӗ пурҫӑнран, Мӑшӑр куҫӗ хура хурлӑхан, Ик ҫивӗч ҫӳҫӗ пурҫӑнран. Эй, сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана варатаҫҫӗ, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-на. Шап-шур чечек ун аллинче, Ҫӗрри те ҫук пӳрни ҫинче. Тен, чӑнах эс манӑн тур ҫырни, Эс манӑн ӗмӗтре пулни. Тен, чӑнах эс манӑн тур ҫырни, Эс манӑн ӗмӗтре пулни. Эй, сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана варатаҫҫӗ, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Сар хӗвел пуласчӗ, ирсерен сана вӑратасчӗ. Ман пӗлесчӗ ыйтса, сан мӗнле-ши яту? Сан мӗнле-ши яту? Сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана вӑратаҫҫӗ, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана вӑратаҫҫӗ, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-на.